haino hai tipra motha ni engoi tawai sa candidate list ongkhore rekha sabo biang tei batai nei phaidi o video ni bisingtei jeng saimalai eba candidate ni bumung rok hingke bamotia tin SCC ningi batai nei nitai sarkar tei mandai bazar ST sito sapana debrama tei takar jalawa biswajit kolai kamala sagar asuk nai Asis Das tei Bisal Goro nai Muhammad Sa Alam Mia Golaga Tewa Bacanai Manap Debrama tei Telemurawo Asungnai Abajit Sarkar tei Kerbanggo Asungnai Kishor Mohan Das Rasnagara Asungnai Abajit Malakar Ompi Nagara Asungnai Pathan Lal Jamatia Raima Beliwa Asungnai Nandita Debrama Riang tei Chandipuro Basanai Ranjan Singha